Mulan te an mei August tarik 2 wangpeng 2026 tiapu ngaolan üwangpa me Imna Mua Longchar she minpu kahta Dimapur mepu inok te hüke-a hat nga yamo hüke kei winpu hatwok nyih tingwei she wai kei winpu jingne she Dimapur me ngohpu iman tüo üchingha lower area she nang tüo lepu jam ükok nuk nyoi tüo me nyoipulan te hüke-a yeng lemyangki sheyangki. Tüome iye yeng lem ipu te tüo inok jing inverter tüo unplug ne meng ne win shipu te tüo hook-e ngai ne win shipu te hüke-a anek-e tüome ning liyangki sheyangki. Tüome police lan-e hanghipa formalities linglakpa üling ülat ngoi ape tüo linglat jange inok te hüke-a manga hüke phayangki sheyangki. Tüoyang phei me sokalilan-e tei ngaopapu-a hüke-a yeng yong molim wante transformer shongkipu sheyange jamno electronic jing toi device tüokipu li jolak jingne sheyangki tüope inverter tüo jingne she teman mulan-e sokali teman me minshing yane ipu ke-a teman mulan-o hükepu te tei she tei she ünyu shingyange jolak ngao she ke shingne tamnang. Nyi shepupa me 2024 wangpeng me Tohoka Aomi she minpu kahta jing nok mengyangki sheyangki landslide wak lempu kaiye. Tüome tüo 2024 June tarik 30 nyih hüke lem tayangki sheyangki. Tüote DC, ES, EAC hüyange jamnyu tüo colony jing kangpurapa iman mula lüm ngohyange tüo Tohoka Aomi te ngin 20,000 phayangki sheyangki. Nyih ütam phei me ite ünyu wongpek nyi hüke phayangki sheyangki. Sheyange tüome nyan shange taiwante lakh 7 jing toi mengpu she nyanne taiyangki sheyangki. Sheyange jam ite account number sheyange jamnyu hüke-a passport photo sheyange jamnyu hangai shem important ne mengpu documents lan yah taiyangki sheyangki. Hüyangpoi 2026 ngoi te ite hango üpong yetao-okpe ngohpu jingne she i office te check ne taiyangki sheyangki. Hüyangpoi hango i üpong yetao-okpe yeyang ngohnang shinang. Üme jam iye hüke-a request ne sokali te mengpu-a ite hanghipa jamlak ngoi ape taowa mamshe jam kema mei hakyang she iye ipu hüke shingne tamnang. Lüm shepupa me teman Konyak Pashao she minpu chingshao ja me hüke-a health center tüo tawai nok meiye yenangpu jingne she yonge shaoshipu sheyange jamno jonge lam hüke-a wak lempu kaiye mengpu jingne she iman ülao kanting te taiyang-o hüke-a check up ne menge yo sheyange jamnyu communication tüo phone me ngaopu network shemlam pe tower-o hüke-a yonge yemeipe jene jene hei ngao ongnang she iman yikhang me hüke-a ngaowe ngaipu hüke shingne tamnang. Sheyange jamnyu iman upai yenangpu jingne she hospital ne tawai nok üne private school ja hüke-a bench hei bench nyi ling ja ne hüke-a ükan ja me phen yongyange tüome hüke-a leinang shinang hipak ja ja me doctorlan peiwante sheyange jamnyu hüke-a classroom ma iman jing room ne mengyange sheyange jamno hipak ütam ja ma tüo hüke-a waiting shed shinang tüo rest house tüo kahta taita ünongpu teitanpu ünu toloimeipu nyoi tüome hüke-a doctorlan leppu ja me Hans Foundation lan hüke peipu tüome hüke-a tawai muli nok meiye yenangpu jingne she hükepu nyoi jingpu hüke-a leinang shepu ngenang. Sheyange jamno 2025 mepa Hans Foundation lan-o hüke-a hipak ütam jingne iman chingshao me ngohyangki sheyangki. Hüyangpoi tüolan-o hüke-a ngaiye tai mayangki sheyangki. Hüyange jamno tüo iman tawai nok welak jingne she 72 lakhs tüo tok te hüke-a contractor pa hüke-a hayang ngaiye hahshoyang phei te contractor pa janpu kih-e yejepe sha ngoi she toi hango linge manwang she chingshao kahtalan yonge mongmengpu ke shingne tamnang. Hüme Health Minister na teman Konyak kahta ngohnang, tüokhema chingmei lam nunge tüopa matter tangmu lei tamyang kei-o she teman family members min me tao hüke request ne mengnang. Peli shepupa me Lotha Youth Hoho lan-e ipu-a, tüo iman Lotha kahmük me officer ütam, sokali officers ütam hüke-a, meiye toi yelingpu, irregular ne mengpu she English ngao me nang. Hipak ja me tai, hipak üwei nyih-a yetai, üwei nyih-a tai, hüke-a absent ne mengpu officer lan ma public lan-e complain ne mengnangki she, Lotha Youth Hoho lan-e ipu ngenang. Hüme jam ünyu, public kahta ja, nyih ja nan mapu te yonge tak teipu ngohnang, hangne she kema, tüo office te hüke-a, leppu ja me, lai ja linglak jingne peinang. Office me kali ahibi, posung ahibi she kema, teman tu hüke-a, mongmengnang, hangne bus bhara phayang ongpu, sumo bhara phayang peipu, bike te me ngaiyange peipu, tüote hüke-a, kali ahibi, posung ahibi she kema, yemei, hangne ma officer lan khakshu ngoh ma moilan jing sign phalak ne ngaipu hüke-a, tüo nyih me tamta yah yehapu te hüke-a, i tapu public mu loss lak, i tapu public mu loss lakpu hüke ngenang, hüme jam ünyu hüke-a, meiye regularly, hüke office te meiye taipu hüke-a ngohwanglak she teman Mon district me hüke monghamnang, hüpoi, am katingai me hükepu officer lan meiye yoi station me, toi mei yelingpu, sheyange hipak lep-e office te peipu, officer lan ngoh ma, comments ne meng kaiyu she, tao inang. Nga shepupa me IAF, Indian Air Force she inang, tüo full form ne, tüo kahta ja, hüke-a, Pakistan naoya ja she yeshingpe i tüo naoya phei maitam me hüke-a, imni hüke-a phone me ngaowe, hipak lao li ngaoyang phei me, i tei ngaolak jingne apps ja hüke-a download ne mengkei she tüo naoya hüke wante, tüo Indian Air Force me ngohpu, tüo kahta ja iye, tüo apps download ne mengwante hangai shemlam pe documents ünu hüke-a, password phawante, yephalak toi hüke-a phayang ngohpu jingne she, India sipailan-e tüo IAF officer pa hüke-a, sa mong te ite suspend ne mengyang ngohnang shepu, hüke shingne tamnang, sheyange jam nu teman Konyak kahtalan aoshinne, hüke-a, sipai ne mengpu, sap nange, shemlam pe nange, hüke-a, tüote English ngao me honey trap shinang, tüo yonge peng yao ngaoyange, hüke-a, pho tampu, ünu hüke pha shai tampu te inang honey trap she English ngao me nang, hüke me, yepha shilak jingne she, teman Konyak officer lan aoshinne, hüke-a, sipai ngoh pei, moilan hüke-a, kantinglak, kanting yao she, tao shingne tamnang. Wok shepupa me America jing tüo Donald Trump jing sokali kaiye, tüo bill ja pass ne mengyangki sheyangki, tüo ngaokeng ja leyangki sheyangki, USA lan-e tüo ngaokeng lepu-a, Russia jing min ngan nang ya, yongla nang ya, ampa hi country, aoyin country tüopa yongla saklak-e, tüo country te hüke-a tariff she ipu tüo hüke lakai tamlak she iwante, tüo Senate shinang, US tüo Donald Trump jing sokali, tüo iman ngao jing, iman taisho jing me, India te pa tüo tariff-a talak kai she, hüke-a, ngaoyangki sheyangki, hangne she ma kahtoknyu me sheyongpupa, ünu wong shenangpu China hüyange Russia nyi-a, USA jing, wepa ja le ngohnang, tüo ate jam nu, India to meiyange toitei kema, tüo iphei shei tailak yang she, USA me ngohpu sokali woipalan phang me ngohpu, tüo sokali woipalan üjippa ije hüyangpoi meinyu hükepu jingne she, monge yahyangki shepu shingne tamnang. Nyit shepupa me Iran jing president ipu-a, tüo aoshinne Muslim country lan ngoh yapei tüo imante jamlak pongpong sheyangki, iman jing tüo hüke-a Bible kihpu, Quran shenang, tüopa me, hanghipa nyanyang ngoh yapei tüo ke kemlak jingne she iyangki sheyangki, sheyange jam ünyu, China-o hüke-a, meiyange monghümlak ke je she China to hüke yangki sheyangki, hangne she ma, America hei China iya wepa, hüyangpoi, America hei Iran yehokpu te Iran te, üjang hao yejam ja, China-o i jing sha ne hüke-a, hei teipu, ite hop ne yemenglak jingne she, Iran jing president me hüke yangki sheyangki, sheang le tüo phei me hipak meng le yong ngohpu Strait of Hormuz. Tüo te hüke-a, the Western country lan jing hüke-a, yenglen, toinan keu yenglen hüke-a, lin ne she, lükwante, Iran lan-e bomb kep-e hüke-a, ye tüo yenglen-a ke meng shepyangki shepu shingne tamnang. Tat shepupa me Dubai she minpu town me, yonge iman hake yongpu jingne she hüke-a, wai keipu hüke artificial rain she English ngao me nang, artificial rain she iman inang tüo hüke-a, keine tamyange, tüo hüke kaiwante 27 Celsius average hüke ngohnang shinang, meiyange yesempa hüke 27 degree nanjing hüke hei ngohnang shinang. Teapu ngaolan.